Pasika, e afio ai le usoalii, e afio ai Kuu ma lona faleagafulu. Puipui Kuaau ma Fuamalu i le fetalaiga Sooalo, le mamalu tele i le falefa o Samauga. Tulou, tulou lava, aua ua tuua le Malo i le afioga ia Faaga. A ou fai atu foi, tulouna le Maota i Finao, aua ua gasolosolo au ua taape papa, aua le afio o Sao e Fa ma le Aiga Saumalau, lala le Atipauniu ma le Faasau, lau fetalaiga Lavea o le alii o le itu. E ia te ia le pule e amata mai ai Finao, seia paia malae filogia, sasiga lena, Lavea koi Maopu. Tulou, tulou lava, leaga o lea ua tuua le Malo e lo tatou tiga. Tatiu ma tagitogaina le Maota i Faletagaloa, o le Maota e afio ai le Tagaloa, e afio ai le usoalii, ae tainane o si alaalafaga tausi o le toafia o Tulafale, le mamalu tele ia te oe le Fale Safune. Talitonu o sa ma faiga na o le aso lenei. Talofa! Pau le masina i aiga o Sa le Valasi ua gau o le sa ia Sa Tuala. Ko fea le tauofe ia Sa Mikuagai, taapeape papa o le Tuiaga, gasolosolo ao ia Sa Tuala, ko le timu o le Malietoa, tatiu ma tagitogaina aua le Tagaloa. O sa na ma faiga ua ufi sasa ai le eleele lenei i lau susuga le faafeagai. Ae talofa, e le o se finagalo i ina, po o se manatu i nei. Ua ua mumuku vanu ma ala o le la, ua suakia paogo ma fale talatala, ina ua toatoa atu le vaaula i le lualoto. Ua ua tatala le maliolagi, ua emo le uilasa, ua magoto le mafuaalii, a ua mafuli le la. Sipa alamaga ua fago eleele o le atuvasa. Talofa i le mafutaga na ua magu a ua au mai. Ia fai mai foi le aufaitatalo, e amuia e ua oti oi le Atua. Amata i lenei ona po ina ua fetalai mai le agaga ua malolo i a latou galuega fita, a o a latou galuega lelei foi e mulimuli mai ia te i latou. Ke leaga e le iloa e le aualii e se seasea o le loto. O le mea lea lau susuga i le faafeagaiga, ne i taumate mai po o ai e tapisa i le aso. O le susu mai o Lufilufi lea, se tua aua le fio o le Tuiatua faanofonofo. Fio Seutakia na lala maota le maota i Mulinuu. Ia e puipui tuaau ma fuamalu e pou e ono o le fale Tuiatua. Sele manuofe sago magogi magele polo ai na lepa i ai le vai. Mamalu ngā o le fale Atua. Afio mai foi ko a. Se tua aua aiga o Samaria toa, falefa o le usoalii, mago ma luasi o le fanua malu mamalu ia Sapapalii. Leai, e le o se paolo ku le aso. Ua mako o mai, ona o le u manava ma le fusialo. Vaea, o le mafutaga sa fai i lalo nei, lau susuga i le faafeagaiga e le toe gatia lou agalelei. Sa faatino auā Lufilufi lea e susu atu. Tele lou alofa ma lou agalelei. Se ua malie o, ua malie malo, ua malepe le atoau o le faleselau i lau faaaloalo i le tatou mafutaga sa faifai i lalo nei i taimi a o tatou mafuta. O le ala lea o le matou savalivali mai i le aso. La e foi, maliu mai foi le fetalaiga ia Iuli o le matua fetalai o le tama na lauga le lua po lua ao. Tama o Iuli Kaleo, vai vai vai, o le sifi o kaa. Lea ua matou mai le aso, ia lau susuga le faafeagaiga, e molimoli atu se faaaloalo le auau, le faatauaa, faatauaa ia i matou. A aau au foi ua ou le tuaau, apo i liu o lou sa ta te aleaga ai aua le aso lenei, lau susuga le faafeagaiga. O le mea lea, o le a se i taumafai atu se faiteu. E toatolu lava fafine ia na o asi ia Iesu po o ola po o Miriama, Maria ma Maria le Makatala. Tolu foi au fafine ia aumai. Mea lea lau susuga le faafeagaiga. O le a tea atu o le faiteu. O le ie lena e folo atu i ai. O le ie ligo foi na lea na fai mai o atu, fai mai ua toe tu mai le alii faaola. A ua na o le ie na tau i ai o. Ia, o le faiteuga ua tea atu ma mole lau susuga i le faafeagaiga, vaeatu le ee mai o le Tagaloa. Ia, o le vaitaimi lea ua tatou i ai lau susuga i le faafeagaiga, ua seasea toe maua ni fafine e laga i Iekova, na o fafine e fai TikTok. O le mea lea, o le a tea atu le teutusi lea, e $1000, e ufiufitai ai se faaaloalo, ua tea atu lau susuga i le faafeagaiga. Ia lau susuga i le faafeagaiga, ua matitiva le afio mai o Lufilufi lea. Ua le susua vai o Lelea ma Siufaga-i-foa. Ua le tuā vai o Maana, aua le aso ma lona faamoemoe, ae le tuua i lalo le fia o mai, aua se feau faamavae o le afioga ia Toa, o le afioga ia Iliganoa, po o le afioga ia Iliuli, po o le afioga ia Faagaitaua. O le mea lea, Tea atu le $1000 lea, aua se feau faamavae o lo tatou tina lau susuga i le faafeagaiga. Ia talitonu, o le aso ma lou faamoemoe o le a faapau mai ai se faamatalaga. Pau o lea, le tafi mala le malaga a lo tatou tina ma Fuliapuou le afioaga. Aua le faigamalaga a le tina, ia, e ui lava ua le toe maua se taimi e toe faatofa atu i ai, ae talitonu ua lava le tatou mafutaga faapei ona fai i la aso o tatou mafuta. Ia, o le a faapau mai i se leo o se ao o le Malo, ae manuia lenei aso ma lona faamoemoe. Ia, ua faamalo fetalai. Faamalo foi Samoa. Ua leva ona matou piiama a o folau lou sa. Ia, leaga e faigata e tumu le aiga nei i le faaaloalo. O lele susu atu le se lupe faalele o se taulaga soifua. Ia, aua Sa Aofa ma Sa Peseta, ia, ma le mamalu i le faautautaga a Samoa. Lea foi ua e talanoa i paia ma mamalu o le susu o le Tagaloa susu le toafia o Tulafale ma lo la toalua. Aemaise o lenei itu o le tatou aiga, ia, se talofa e. Talofa ua tautuaupega lo outou oo mai. Foi na avatu se lagona o uli atu, maimau e, maimau e pe ana mafai ona tatou mafuta ma tatou molimauina faatasi le aso o lo tatou tina. Faapea lea o se tala a Tagaloa. E momoli atu le agaga o le faafetai. O lea ua e fofola lo tatou fala. Ia, o le faapogai ma le, o le tala mai o aao ma le afifio mai o lena itu o le tatou aiga. Leaga e faigata le tou palefeagai ma Tuliatu lea ma le faletua ia Seti, aemaise o le tina e pei ona valaau i ai le Atua. E moni lava le vagaga fetalai, e le o se tofaaiga, e le o se faautautaga i aiga ia, ua fai lava le pule faitoatasi o le tatou tapaau i le lagi. E pei ona e tau faailo vaega ia. A o le agaga o lenei afiafi, o le agaga o le faafetai. Faafetai lo outou manatu ia Tuliatu lea ma Seti ma le mafutaga. Se talofa ua outou asaasa mai lava e maila e fia, ona o le a? E moni le alofa. Lea ua silasila atu aiga nei, ia, o la matou tatalo, ia faamanuia tele le Atua. Ioe, le faaaloalo lea, o le a pale i o matou ulu. Faapea lea o se tala a Tagaloa, ua manatu ta te le femateaʻi i aso faapenei. Manino ma malamalama tulaga o lo outou oo mai ma tala mai o aao. Ia, o upu e masani ona outou fetalai i ai, e fai o le faiva o pule, o le faiva foi o faaaloalo. Le lea, ia, Se i taumafai atu lenei itu o le tatou aiga. Ah, O le le a malele o lau susuga i le Tagaloa. Manatu e pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola. Vaeatu le E folau lava lou sa. Susuga i le faafeagaiga. Ia ae o matou Pei ona ou fai atu, e i ai lava poloku o le aso lenei faamolemole lau susuga i le Tagaloa. A o le sii lea na ou sau e aumai, o le sii e tau o le sii alofa. Yes. Lona uiga, Leai se mea e leai se mea o toe alu ma, ke le i sau foi e avatu ni lo e toe aumai ni lo aua na o le pau lava o le i'a e maua i Manono. E faapena. Ae lau susuga i le Tagaloa, malie maia, e po le afiafi lenei o tafinau. Ia. Ia upu ia la fai atu, ou te le alu ma se mea. Le iloa lelei a le susuga, silafia le susuga faafeagaiga o matou faafeagai ai. Lea ua au lou faaaloalo. Malie maia lau afioga i le Tagaloa, ou te le alu ma se mea. Ia o lea ua ou fai atu, ou te le alu ma se mea. Malie maia. O Lufilufi le le afio atu. Pasese lea o lena itu o le tatou aiga. E faapena le uiga o fesagaaiga o aso faapenei ma taimi faapenei. Ia, o lea ua i ai lo outou faaoso i tua i o. Faigofie lava. Ia, lima pusamoa o le, ia ma le faiteu, faigata le laulaau lea ma le lima lo outou faaoso. Faigofie lava tala a Tagaloa. Ioe, faigofie, te loa e maua mai e faigofie Lau susuga le Tagaloa. O lou lafo lea. Te ofo. E faigata le vagaga fetalai i lenei aso. Vaai, o lau faaaloalo lea. Lea la matou talia. Lufilufi, manatu e te le, e le tau faailo lo tou pale feagai ai ma Tuliato. Lea uma. Lea ua faafofoga le Atua, o le tatou taulaga fai faatasi lea. Ioe, o le faamoemoe o le tatou tiga, ua maea tapena mea uma, aua fuafuaga o totoe. Ioe, o le matou soso atu lea, ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi. Ia alofagia e le Atua lena itu o le tatou aiga. Maua lau faautautaga, ia, leaga e faigata o tofa e tausi ai aiga, ola puipui i le galuega a le Atua. Ia, liu mai lenei itu o le vai, faamanuia le Atua i le auauna lea a le Atua ma le faletua, ia ma lenei itu o le tatou aiga. Ia, ae matou ola i le alofa o le Alii. Ia, faafetai. Ia, o lea ua maea ona pau le susuga i lau susuga i le Tagaloa. E faapea so matou leo, se e le o mea ia na ou sau ai. Moi, malie lava. Tagaloa. Silasila foi, o le tatou tiga, o lea e faamoemoe mo Samoa. A ou toe fai atu ae toe tetee mai, o lona uiga o le a fai ta fesuaai. Ae malie mai lau afioga i le Tagaloa, ke atu le $1,000 lea, aua se peau faamavae o le tatou tiga. E malaga mo Samoa, laku maua le quarantine. Ia o le mea la lea e pei ai lou tau nofonofo ai lou tua mo sina fa vaiaso. Mea lea, lau susuga Tuliatu, nei malie maia. O lea ua talia le faaaloalo. Ae pau lava lea o se toe leo e avatu i lau susuga le faafeagaiga, malie maia. Ke atu le $1,000 lea. O lea ua talia le faaaloalo. Ia, ua uma, e le foi la se Ie.